Aha tukaba twari dufashe urugendo rutwerekeza ahari sitasiyo mw'Ibambo ku mupaka w'Uburundi na Tanzaniya, aho iri ku mwega wa Tanzaniya, aho twari tugiye kandi twongera turonkeraho akaryo. Muribuka ubwa mbere twaraberetse ibarabara rya Bambo Gasenyi ryo mw'Iteranyi, aho ico gihe batari bwarimere bageze ku kibuga co mu Gasenyi, ariko aha nkuko mubibona twarenze ku kibuga tubandanya gushika mw'Ibambo aho OBR ikorera ku mupaka w'Uburundi na Tanzaniya. Rero tukaba rero tuvuze tuti reka dushike twirabire ivyo vyiza bitatse igihugu ciza kibanyi ca Tanzaniya, aho kuri sitasiyo bavuga ko yaba uwuvuye i Burundi, umutanzaniya bose banywesha ata kibazo na kimwe kihabaye, usivye ko gusa uriha mu mashiringi. Rero tukaba twariko turagenda ahabona twari muri Probox tugiye kugira ngo twirabire turabe ivyo vyiza bitatse umupaka. Rero n'ahantu uhageze udashobora kumenya ko wageze no muri Tanzaniya, kuko n'amapoto ahari atandukanya ibihugu vyompi uko ari bibiri ntushobora kuyatahukirwa. Rero tukaba twiteze ko tuhashika amahoro tubereke iyo sitasiyo uko imeze, nkuko twaronkeyeho n'akaryo ko guca tugenda tubereka ibarabara uko ryakozwe. Urabona yuko ari ibarabara rimeze neza, ni ibarabara biboneka ko abanyagihugu bafatanikanije n'abategetsi bo muri komine ndetse n'abandi bose bashoboye gukora ibarabara ryiza cane, ibarabara ry'akarorero, aho ubona neza ko urimwo uragenda ugenda nk'uwuri kw'ibarabara ry'ikaburimbo. Rero mukaba musanzwe muzi yuko iyo ibihugu bibanye neza n'iterambere riba ari ryiza, kuko barahanahana ibidandazwa, baragiranira imigenderanire myiza, bagahanahana abakozi, ndetse muri make baba ari nk'umuryango mwiza, bahanahana buri kimwe gishoboka, buri kimwe cose gituma igihugu kimwe canke ikindi gitera imbere. Muri ico gihe nta rwanko ruba ruhari rutuma wiyumvira kugirira nabi umwe, wiyumvira gutera imbere wenyene, aho ivyo bihugu twovuga ko bifitaniye umubano mwiza cane, umubano udasanzwe. Rero tukaba twavuze tuti nubwo biri uko ni ivyiza biganze ikindi gihugu, ariko ni iciza gifitiye akamaro abahegereye igihugu ciza cacu c'Uburundi, ndetse ni iciza kiba gituma isi tuvuga tuti isi imeze neza, kuko ni bimwe mu bigize iterambere, ari navyo bituma tuvuga tuti reka tuhasimbire twirabire ivyo vyiza bihagize. Rero dusaba ku bataragira subscribe ko boyikora, bakaja ku ma YouTube mu gihe babibonye bakamenya bakagira subscribe kugira ngo baze barabona ama video agezeho. Abayikoze namwe tukaba tubashimira ukuntu mudahengeshanya kubana natwe muri comment, sharing, mu bikorwa dukora vya misi yose. Rero tukaba tubashimira muri ubwo buryo bwose, haba mu gukora mu buryo bw'amafaranga, mu buryo bw'ivyiyumviro, vyose turabishima, kandi mukamenya ko ivyo dukora nimwe tubikorera, nimwe mutuma dukora ivyo twokora vyose. Rero ibi twiyemeje kubigira kugira ngo twerekane ivyiza bitatse isi, ahanini igihugu cacu c'Uburundi aho tugeze hose, kuko ibi tutavyerekanye ntawuzomenya ko bihari, uko tubibona niko n'abandi babigeze. Rero aha twari twashitse kuri sitasiyo aho biboneka neza ko ata gitoro cari gihari, amasaha y'umugoroba, ariko bavuze ko ipompo yari yagize ikibazo yapfuye, igitoro kitarimwo kiratangwa nubwo gihari. Rero murabona yuko atari agaseseshwarumuri, ni sitasiyo imeze neza, ni sitasiyo y'akararuhore ko idandarizwako mazutu ndetse na essence uko ari bibiri. Rero murumva yuko ari vyiza cane, nivyo gukengurukira leta ya Tanzaniya yiyumviriye igikorwa ikagishira ku mupaka, kuko bituma ibihugu vyose biharonkera akoyoko. Rero ibiganiro vyacu nakagaruka, ibiganiro vyacu tubikorera mwebwe, mukomeze kubana natwe, dukomeze kubagezaho ibigezweho vyose. Ciao ciao.